Tuni Peter Lianpite le Sia Tuatuangte hun luang hawmvai tawh kisai update news ia Sia Francis Kham, Thongcin Kham in ah update news hong gen ding hi. Sia Khampi, tu laitaka Portland, Oregon a i sanggamte nihte mate hong nusiatna vai le a luang hawmvai uh tawh kisai mate tuni tu ciang bang gelna om a, bang ciangciang a luang hawm na va mu thei nai uh hiam cihte nong gen thei dia? Aw, lungdam ei. Zomi International News panin hidan nong dot uh ciangin ah angtang mahmah ing. Bang hang angtang phadiak ka hiam cih leh media tungtawnin ah leitung mun tuamtuam a kithehthang ei Zomi teng maw, tua teng in ah hih lai-ah bang thu om lian a, bang teng om hiam cih pen na za thei ding ciang a masa in ah tua lungdam mahmah ing. In ah masa pen ah nong dotna tawh kizui in ah pen bangci dan hiam cih leh, Peter Lianpi le Sia Tuatuang pen amau Pasian ni gelsa om ahih mah bangin ah nung ni li ni in amau picnic pai dia kithawina pan vua a pai lam uh zong a picnic phual zong a tung hi nai lo, tua lai mun ah kamsiatna ci zaw ding hiam, bang ci ding hiam khat tawh lampi amau mawtaw kital sik lian a kitaih uh hi in ah a phual ah Peter le Sia Tuatuang amau hong nusia pah uh. Tua khit ciang Tuatuang i a zi maw, Nu Huai le a tanu Zemzem zong amau mawtaw khat tawh tuang hi in ah Nu Huaipi pen tuni ciang dong, zani ka zakna bang a bat leh a khut tegel le a khe tegel le a khut hi zaw a kitan maw. Na tua tegel kitan uh hi in ah siavuante in ah hih Portland, Oregon sunga zato minthang penpen OHSU, Oregon State, Oregon Science and University cihna mun ah tua lai a siavuan siam penpen ah operation a bawl in deihtakin ah lamet zah in amau kibawl thei cih tua na za ung. Tua khit ciangin ah hih Zemzem a tanu bel amah zong kum 2 kuam hi in ah nuam bangmah nawngkai nam lo maw, tai kiukiu lel in ah nu le pate phawk sim loh cidam mahmah cih ding suak in cin. Tua lo Sia Tuatuang le Peter te luang hawm pen tuni ciang dong ko amah a it a ngai le a khuapih tengin ah na en thei nai kei ung. A hang in ah bang hang hiam cih leh amau pen hih state examiner ci in ah hih forensic te pawl ci ding hiam, tuate pawl in ah amau na kem lai uh hi in ah tua panin ah ka tuahkhiat theih nading vua hih funeral home te zong mah kicontact khin in ah Friday ni lem pak lo ahih ciang a Saturday, Sunday weekend tung kituah to ciangin ah a ni kikhin to suak dingin ah Monday ni ciang bel a luang te uh hua funeral home a te na na laksak le uh tua panin deihtakin a ken thei ding cih dan hi. In a luang, in ah amau pen a luang hawm vai uh tawh kisai cik ciang kivui ding bang koici bangin ah vui ding a hun gelna cih dante le kikupna gelnate na nei na uh hia? A hun gelna bel hih Peter Lianpi a lian bel amah pen RC Catholic thuzui kician mahmah khat ahihna le vai tuamtuam teng khempeuh pen hih ZCC Zomi Catholic Community tua in ah vanpih hi in ah amah pen zan ni ciang dong pen a kiconfirm cih gaih lian sangin ah a vai teng siang ci leng lem zawn te bang hiam cih leh confirm cih ciangin ah a mun lian paperwork hon khat kisam lai tua teng kibawl nai lo ciang kiconfirm thei nai lo ahi zongin a vai teng khempeuh kithuza khin in ah RC han, RC homes, funeral home cihte pawl a vekpi a tua ciang misa biakpiak nading khawng ahi zongin a vekpi in ah kivaihawm thu teng hih inntek parish te tawh kithuza khin in a vai teng a lem khin ahi zongin ah Monday ni. Oh, gen suak o. Monday ni na bel a vekpi in ah kician dingin ah vaihawm cidamna le kivaihawm zo in om. Funeral home bel kibang lo ding suak ve maw? Kibangsak nuam lo zaw ka hih ciang vua. A kingak suak ve maw. A ngimna uh la kibang long zong la ang nusiatna a hun uh kibang hi maw ka hih ciang a khat khenkhen dah ni ci in ah Sia Tuatuang tawh nih vua kingaksak a thun bel hih Peter bel amah a lem khin maw, zan ni pek zong a kituah thei khin ahi zongin ah amau kikhenkhensak nawn dah ni in ah kingaksak vet ni ci in ah tua hang a Peter in ah a ngak suak ve maw, funeral home a pai theih nading vua. Tua dan hi. A cemetery ci ni maw, a han khawng uh zong a vek a kibang ding mate. Gelna. A han lian pen kibang lo deuh. Bang hang hiam cih leh Peter pen amah hih lai-a Catholic cemetery ci-in a han uh maw. RC han ah amah kivui ding hi bilbel in ah, in ah sia Tua Tuang pen amah RC hi lo ahih ciang RC han ah kivui thei lo ding cih dan khat in amau, ka zak khialh kei leh tuni Sia Muana in ah nitak nai 4, nai 5 kim pawl ah update na bel a han zong confirm khin ta cih khat bel a thu na za kiau ing, ahi zongin ah, a kician amau tangko kik kha in um zaw ing. Lungdam huai e, Sia Khampi, tua le Peter, Pa Peter Lianpi mate, ama zong online pan ahi zongin ah, hih group tuamtuam pan ahi zongin ah, ama thu le la pen a khasiat huai mahmah khat le ta thum tawh a om, mah tawh a zi in Thai pan zong hong nusia cih teng tawh hin, tun a tate e le kua kiangah om ding, amau i mailam kalsuan nadingte e le bangci bangin ah, koici amau i nuntak zia ding le a mailam hun ding dante uh no tua tenga omten bangci bang gelpih thei cihte a tomin nong gen thei lai dia? Peter pen i theihsa mah bangin online pan zong kigen ngeingai in ah, tampi zong a mai sanggam le naute khawng man zong mate khasiatna, dahpihna kipulak takin ah zong a tampi takin, theihsa mah bangin amah pen US tun zong a kum 5 val khin maw in ah, a tun dan zong pen ngaihsun bangci ding hi a, Thai pan ah amah refugee camp pan ah om hi in ah, tua panin ah amah US hong pai masa maw, hong pai masa in ah, a zi le a tate teng om lai in ah, amah zong lametna lianpi tawh a zite ngak ngak in ah, a tawpna ciang ah hong tung thei ding, tung thei dektek ding cih teng tawh ngak kawmkal ah tua a taneu pen maw, Sian No a cih pen Thai a suak in ah, a suak zawh a sawt lo a, a nau suahna hang mah tawh ci leng kikhial kei inteh in ah, tua lai pan ah a nu in ah hong nusia in ah, Sian No bang pen a ngek lai mah hih IOM te thusiamna le UN te vaihawmsakna tawh siavuan khat in ah hih Portland hong kha in ah, tuni ciang dong amau a nu le a pa, a nu om lo hang a pa in deihtak a kem tawh nuam a sa litlit, nuntak khuasak zia zong a lem ding a kipat lian laitak a, tun a pa hong nusia i ciang a, in amau a ding zong khasiat huai mahmah khat hong suak maw. Khasiat huai mah. Tua ciang a amau i a pa hong nusiat khit nungsang a maban lian bel ei ngeina tawh i ki-itna, i kingaihna zong bel thu khat hi in ah, hih state government maw, kumpi lam panin a thuneite in hong lunghihmawhpih pah uh in ah, Peter hong nusia hi ci-a a kitheih lian a, DHS pan maw. Tua panin ah zong kumpi thuneite khat in ah amau kumpi lamte in ah khat hong sawl pah maw, hi in ah hih naupangte pen bangmah hi zong amau kum cing lo ahih ciangin ah nu le pa la om nawn lo ahih ciangin ah ko state te i mi hong suak hi. In ah hih pen koici ding i hiam ci-a amau zong delh pah in ah, tua pan ah ei zong tua dan mawkmawk hi thei lo ding hi, ko zong in ah tua dan tua dan hi a kicih ciang a zong in ah zong bel hi mah, ahi zong in ah thukhun, kumpi thukhun a i ah pen amau pen a kem ding a kicing a kician, no lam pan na om theih kei ding vua leh ko a ciahpih ding hi ung ci mawk ahih ciang a, tua leh hih lai-ah amau khuapihte mah, a min bang mangngilh zen ing e. A zi bel Nu Lam maw, ko bel Nu Lam ci ung in ah, hih Sia King Mang i naunu hi in ah, man ken ka kem pah ding a laisai lunghimawh kem, ken a neu lai pek a ka kepsa hi maw. In ah ken amau tawh kisai a kisam tantan ken tavuan ka la ding in ah, na lunghimawh ken ci in ah tua cih ciang a, DHS lam kumpi thuneite in zong a inn ah background check khawng va bawl lem e a cih ciang a, amau unau teng lawlaw se tuni ciang dong maw, Nu Lam i thupha bawl nopna le naupangte i bangci dia om dan ding pen a lem hong suak phot in ah, mailam ah pen Peter i a luang a pham lian ding a sanggampa maw, Nashville pan a zong tung khin in ah, amah pen Pa Gin Tawng hi in ah. Amau koici ngaihsutna hiam cih bel, kikup lianna pen mai nipi khuavak ni ciang om kik inteh. In ah thu nih bel om kik suak ve maw tua lai-ah. Thu khat ah pen naupangte ciahpih ding in ah Nashville ah ompih ding in ah, vai teng khempeuh a pat pan a kipan to kik ding cih khat le, a paneu maw, a paneu Gin Tawng pen hih lai hong kituah phei zaw ding maw cih khat. In ah hong kituah phei le pen naupangte amau benefit kumpi etnate mate sum le pai uh a ngahnate uh pen pongman a paisuak ding. Ahi zongin ah Nashville khawng a va ciahpih hi zenzen le pen na khempeuh pen kumpi lam hi ta leh a vai khempeuh pen a patna pan a kipan ding cih thu nih om in ah. In ah mai nipi Monday thai khat ciang maw, thai ciangin ah deihtak a kikup nawi na om in cin tua lai panin ah koici ding cih maw, kua lam a ciah zaw ding maw, ahih kei leh hiam suak ding cih siangtak a kumpi thuneite tawh ahi zongin ah, sanggam u le nau teng tua lai kisiangsak inteh. Lungdam ei Sia Francis Kham, tua le tua i lawm i sanggamte gel cin i maw, amau i luang hawm vai hun le gelnate cik ni vui ding, cik a hun gelna dante le koi ciang, tuni ciangciang kikupna nei khin na ua le nong gen thei lai dia? Ina, Peter tawh pan leng amah a uzaw i ciang maw. Ina Peter pen Friday ni mai kal ni 5 ni, August kal ni 5 ni mah hi pah maw. Ina tua ni ina, Saint Joseph biakinn maw, Saint Joseph ei Zomite i biakinn khat mah hi ina tua lai-ah RC ngeina tawh zingsang 10 le lang misa biakpiakna pen, tu laitak Kawlgam pana ang hawh lian maw hi, RC topate Father, Reverend Father John Khup Pu hi tu laitak Tulsa om cin tua hi lai ong hawh ding tawh kituak lian e. Ina man deih takin ah RC ngeina tawh misa biakpiakna ahi zongin ah, Zo ngeina tawh hi zongin ah vekpi-in ah tua hun bawlna om ding, tua khit ciang ah tua ni mah ina hua Mount Calvary RC han ah maw, tua lai vuina om ninteh. Ina Sia Tua Tuang pen dena kong gensa mah bangin ah tuni ka zakna khat ah a han zong mu khin ina lem khin ci ahi zongin ah, kei thuzakna pen nitak lam nai 4 khawng khat ina tua inn lian in bel tua amai a pa neute maw, a pa u le a pa nau ci ding hi a, a koi zaw hi mal thei ka na hi, Pa Doctor Pum Suan Mung le a pan, a papi ci ve aw, Sia tu laitak Kawlgam pana hi lang hawh kituak ina amau zong hong delh pau maw. Ina hong tung khin bel, hong tung khin in cin a hiang ina amau bangci gel nam cih kithei lian nai kei ina. Tua kei thuzak pen amau pawlpi sia, Sia Muana Khup Tong tungtawn a ka zak in ahi zongin ah amah a pate nih hong tung hi mawk ahih ciang amau bangci gelna om cih pen thuthak kisa nai kei. Tua dan hi phot ama maw. Ahi zongin ah zan a kikup ngaihsutna bang a hih theih suak ding le bel, Peter pen ni 5 ni vui ding ina, Sia Tua Tuang pen Sani ni vui ding cih dan khat hi phot lawlaw se hi, gel ngaihsut ei lungsim bang a piang ding bang ahi le maw, gelna dan a piang ding bang tua dan hi phot. Lungdam ei, Sia Khampi, hih bangin ah i sanggamte gel hong nusiatna thu le la update news nong piak theih manin ah.